Agola titi adi. Atika titi ade. Agola ƒe me. Atika titi ade. Abana miawo zɔ. Titi amenye wo zɔ be nya yo. Hã? Kpɔ nu ɖetugbiawo ɖetugbiawo na vinye ɖa. Eka wò Vinye ti ku ge le dɔ to kpɔ nu yewo na fi wo gbɔ ɖa. Enua titia. Kpɔ nu yewo nɛ ɖa. Ke nye. Ɖe wònɔa? Titia me be enɔa? Tukpe aɖe. Atika tukpe aɖe hã. Kpɔ nu ke nu ka ta ne wɔ nu ya na ɖevia. Vivri ma ɖo ta. Le me ke me si kupe wono oju. Kpɔ nu yewo le ɖa. Nu ye tuba ne ta na na. Agola ƒe me titia. Gblɔ nɛ lo. Gblɔ nɛ nyuie ɖe. Agola ƒe me. Dede ye ma ɖe tugbivia ma. Kale wono te ɖa titia. Kpɔ nu ɖe tukuvi vlu sia wɔ na ɖe tukuvi nye le tɔtɔ ɖa. Esia be gɔme ɖe. Ɖe tukuvi ayi tɔtɔ yi wotsɔ la tsitsɔ te. Wono zu hã ba be alo. Eya ta ne te wo alo. Ɖevi se nya yi ke wogblɔ. Nya ka ye wogblɔ titia. Nya ka ye wogblɔ. Wo ɖe tugbivia di ge na mi. Ɖe wo ta me be wa titia. Tonye ne kpɔ nu si ɖe wo ta me be wa titia. Kiyi ta be ne di. Ɖe wo aha. Adze ye wo ɖa. Etame be na wo Esia ɖa. be gɔme ɖe. Mi ma gago le kɔƒe sia mea. Nu ka nye sia ya? Wola ble wo ta be titia. Tonye wo ta ye lo. Eta nu ka ye na wɔ na ƒo mia. Wo ta Se be. nya yi ke me ya gblɔ. Mi ma gago le kɔƒe sia mea. Ye ne se. Ye wole gbɔgblɔm be nye ta be la. Ekpe ne su. Wo ta hã be vɔ. Nye le teƒe sia. Mi le fi sia. Mi wɔe. Nu ka ye? Tɔgbuiwo metsɔe ke mi gbɔ gbe ɖe o. Nu ka ye wɔ? Me le teƒe sia. Ame gbɔ yi ɖe. Ma le fia. Kpɔ wo ɖa. Gbɔnɔwo. Gbɔnɔ nyawo. Tonɔ xoxo. Wa eta nyɔ na wo bena ne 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 te wo ne menye nene va fi ye va le nya fufu ɖo gblɔa ma ke tso ta le wo ŋutɔ nu wo vɔ. Ewo tɔnye. Ha Gake mi mi tui na wo ya. duametɔwo be ŋka. Tɔnye gake wo hã wo ta ma ke bo o. Kpɔ ya ɖa. Nye ta ma ke bo. Hey. Nye kple miawo ya do go. Awo tɔgbe mi xɔ nam la. Zeze nye lɔlɔa, nu ka ye wònye? Nu ka nye sia? Nu ka miewɔ na kɔƒe sia me tɔ le wɔwɔ kple mi alea? Agbo ka míedze? Nye sia. Awo titiawo zɔ, titiawo zɔ, titia va wɔ nam la, wonye ɖetugbivi aɖe zeze la. Awo ekpɔ ale wòlo la, awo titia wɔ na ɖe la, titia wɔ na ɖe na mi, titia na mi ye na yi. Awo titia wɔ na ɖe meganɔ te o la. Awo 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 awo, titia, titia wɔ na ɖe. Vinye le kukum la, nyakpɔ goa. Titia wɔ na ɖe loo, titia wɔ na ɖe. Awo vinye na yi loo, na yi. Awo míaƒe tɔgbe mi va wɔ nam la. Mi wɔ nam loo, awo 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 ke nye sia. Agɔ ka me dze. Awo vinye na yi ɖe tukui vinye na yi loo mi ga vɔ. Titia wɔ na ɖe loo. Titia wɔ na ɖe. Titia wɔ na ɖe. Awo zeze na dze me la, awo zeze. Agɔ ka me dze to kɔƒe sia me tɔwo. Ame si wɔ nu sia kplɔ le eme manyɔ ɖe kpɔgbe ɖo. Titia me dze me gake la. Awo titia leke o. Titia na yi nea. Awo titia wɔ na ɖe, wɔ na ɖe. Titia wɔ na ɖe na nye ɖe tugbivia loo. Awo ɖetugbivi nye nu ke nye sia, eh? Nu ke nye sia. Awo nye ɖetugbivi awo titia. Titia wɔ na ɖe awo nu ka nye hã awo titia. Titia wɔ na ɖe loo. Awo me dze me vɔ la. Titia wɔ na ɖe la. Titia. Titia nkama kɔ. Etsɔ kɔ ɖi. La kɔ dzi ɖe dzi. Aƒotu nye kekeke. Nyawa. Kɔ afiɔ ɖe nume ne. Sibɛ ale mewɔ ne kɔ evɔ. Kɔ na vɔ ne titia. Evɔ vɔ ŋutɔtɔ ma. Awo akpe na wo. Eyi ɖe alɔ me wo. Awo titia. Mega vava mo ɖe. Edanɔ. Edanɔa. Ena fɔa. E titia. Mi vɔvɔ lo. Mega vɔ. Awo ɖetugbivi nye nu ka wenye sia. Awo. Mia lé be na mia ɖokui lo. Titia akpe na wo. Mi lé be na Míate mia tɔgbewo na ɖokui lo. yra wo lo titia. Awo. Ami. Woaɖo teƒe na wo lo. Ami ami. Awo vinye ena yi. Awo vinye ena yi. Mia lé be na mia Yo ɖokui lo. titia mese ma wɔ ɖe dzi. Titia na zɔ nyuie lo. Nakɔ da ƒe me lo. Awo vinye nke nye sia. Zeze nke nye sia. Akɔkɛ me dze. Awo vinye ena dze me na wo. Megavɔ̃ se megavɔ̃. Awo titia Mawu na yrɔ míatɔ gbe ƒe Mawu na yra wo lo. Awo akɔkɛ ne dze. Eh nke nye sia. Awo míatɔ gbogbo Mawu yɔ na ɖe wo. Yɔ na ɖe na nye akoko alo ɖeka koe le asinye lo. Nye ɖeka koe nye nye ŋku lo. Eye nu si le dzɔdzɔme ele bena ŋutsu kple ŋutsu nedo go eye kalẽ kple kalẽ nedo go. Miadze si ame si si sẽ le le kɔƒea me eye ame si mate wɔ vɔ̃ nɔvia. Mègavɔ̃ o. Miele ŋgɔgbe akpɔ be. Titsa, titsa va xɔ nam lo, titsa va xɔ nam, titsa va xɔ nam. Evinye le tsi dze anyi, evinye le tsi la, enu dze dzi fifi la, enu dze dzi fifi la ye kuku le afi ma la. Enu dze dzi fifi la va xɔ nam. Titsa va va kpe ɖe ŋunye la. Titsa o kpe kpe ɖe ŋunye ɖeka le titsa gbɔ le kuku lɔ. Kaba vinye lo. Aleke wòdzɔ ɖo? Va kpe ɖe ŋunye míakpɔ. Ao titia, kpe ɖe ŋunye ne vinye wòagã na titia. Meɖe kuku na wò titia, kpe ɖe ŋunye. Hey. Ela haya titia. Titia, ne gbe ko. Awo, di wa fɔ. Hey. Gbogbo na de nyigba tɔgbo lo. Hey, titia akpe na wò. Akpe na wò kaka. Na de nyigba tɔgbo la yra wò na. Hey, titia akpe na wò, akpe na wò. Aƒenɔ, ne le wɔna dzi na ɖe ne wòaɖu o. Yewo nye mo se titia. Gake ele be mialé be na mia ɖokuiwo. Enyo titia me se. Ele veve ɖe lo. Eh, akpe na wò titia. Alé be na mia ɖokuiwo, ele veve ɖe lo. Ase da ƒe me lo. Yo. Titiasia ɖe le nye mamam. Titiagla ɖe le nye mamam. Megamamam o. Megamamam o. ta nenema? O mi yina ɖe tsitsi agla ƒe aƒe me. Tsitsi agla. Ee, tsitsia. Ɖagbee loo. O tsitsia ɖagbee. Nye kɔ nuvi suesue mia kɔ be ne ko. Ee, yo tsitsia mia ya va. Yo mia zɔ mɔ nyuie. Etsugbia leke ne fɔ ɖo? Oh. Adza edzo ƒo amewo alea. Wole nu nyuiwo wɔm na tsitsi agla elabena ele gbe dam le woa viwo ŋuti. Nenema ekema kɔƒea katã do tsɔ ŋutsu ma abe na kɔƒea ƒe ɖela ene. Migavɔ̃, madzidzi ma miele ekpɔ ge. Hey. Ago, ago le titia dzi. Ame. Eh. Ah, titia. Ele ye me vi ɖe. Miawoe zɔ, miawoe zɔ. Aleke? Ŋdi le aƒe mea, ŋutsua mae. Aleke mi fɔ ɖo? He, Zaze, aleke? Le fɔ nyuia? Le mea ɖe? Ɖagbe ye mi dagba nu sia va di ɖe dzinye ŋdi sia. Hey. Abe ale le kpɔea, me naɖeke yo titia. Eh, míetsɔ nuvi siawo míeva be míava de akpe na wo be nyui Oh, mesɔ akpe o ɖe. Ao, mesɔ akpe o. Sɔgbɔ gake a navɔe. Ao, kpɔ abe nɔ le nya. Tɔgboa fawo kɔ ne. Fa ye mewɔe ne mi. Ao, nye maxɔ naɖeke le mia si. Ah, edze dzi nam lo. Oh, enyo mi wɔ nyuie ŋutɔ. Titi afi ka míatsɔ gbɔa da. Ao, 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 mi megatsi dzi o. Tɔgbo meɖe mɔ nam be mada gbe le ame aɖeke ŋuti axɔ gbɔ alo Oh, Titi, kloklo. anya. Ao, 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 ao. Oh, Titi, Meɖe gbɔ alo kloklo be mɔ tete ne mi. Fa ye tɔgbo ko ne. Oh, Titi, míeɖe Ta, kuku xɔe. fa ye mewɔe ne mi. Oh, Titi, Mi megatsi dzi o. Mi megatsi. Vinye lɔlɔ̃a ɖeka ko. Ao, mi megatsi dzi o. Ao, Titi, nye Hey, míeɖe kuku. ao. Titi, mesɔ gbɔ o lo. Esɔ gbɔ, esɔ gbɔ, ya. Edzi le mía dzɔm Esɔ gbɔ, nu siwo mi kɔ va sɔ, mele wo kpɔ me. Menye naneke o la Titi xɔe ko. Ao, mi, Míeɖe kuku megagbe o. womeɖe mɔ nam o la. Titi, ne ɖe ne dzo bi dzi do mía. Nye mebi dzo. Nenema ko yina le tɔgbo gbɔ me. Tɔgbo meɖe mɔ nam o. Nyemate aƒu asi akɔ anyi fifia koa, abe maxɔ nu siwo mi sɔ vɛ na Ada mi. akpe na wo na mí lo. Yo. Mawu na yra wo lo. Ami, ami, Akpe Titi. ami, ami, Tɔgbo Mawu na yra wo la. ami, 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 Agawɔ wo ale. ami. Akpe na mi kaka. Akpe na wo lo. Mitsɔ da aƒe me nyuie. Oh, Titia. Madzidzi me nye tɔ magava srã mia kpɔ. Ao, Titia, adzɔ dzi na mí akpe kaka Titia. Yo, Eh, ŋkekea nenye. yo. Titia, míekɔ de lo. Mikɔ da aƒe me. Eh. Bye bye. Yo. Titia, do nu sia. Ɖetugbivi ye. Oh, nu ka ta? Eh, nu ka ta Mawu na yrae loo. Egbɔa si lo. Enɔe. Aƒenɔ sia wɔ nyuie ŋutɔ o. Ame geɖe medena dzesi nu sia tɔgbi o. Tɔgbo la yrae. Tafla tse va kpɔ ɖa. Tɔnye ɖebla ɖebla. Tafla tse ne sɔ tɔnye. Míefia si. Míefia. Nke dzɔ ɖeka le tsi le ɣeɣeɣe dzi nenema. Nye fia, mese nya vɔ̃ aɖe. Dziwò ne dze me. Nye fia, tsitsia agla ku. Oh. Agla ku? Ɛɛ, nye fia. Nke wɔ? Nyemenyɔ o. Esime meyi tsaɖigbe le dua mea, eye menɔ nya sem. Enye nane yi ke tɔtɔm ale gbegbe. Tsɔlɔ. Fiabutɔ. Ewo yi ɖe agla ƒe aƒeme. Akpɔ ɖa be ɖe nyateƒe nya ye be wobe eku hã. Fiabutɔ. Ewo ayɔ tsitsi mamlɛawo tsitsi mamlɛawo keŋ kɔ ne miava. Fiabutɔ míese. Fiagã. Fiagã, míetse mi mele afɔ vɔ ɖeke dzi o. Míetse mi le aƒea me fia kɔa, ye amedɔdɔ wɔ va be nene nele mía ta bia le fiasã me. Wɔ magblɔ be mafɔ dzi ko míele o. Miawoe zɔ. Egbe ŋdia, enya ɖe va ɖo tome nam be tsitsia dɔmenyuitɔ agla megava li o. Ye ŋuti ko medɔ ame ɖo ɖe mi ɖe miava mialĩ tata ŋuti kpɔ be ɖe leke miawɔ hafi adzra ŋutilã kukua ɖo. Yo, fiagã, nenema ke ŋdia gbeɖiɖia va ɖo nye tɔ tse gbɔnye. Vɔa etsɔ trɔ ma, nye kple tsitsi agla ye nɔ du. Wɔ nu sia nu ɖe du. Mi kaka ko kpata ŋdi kan ya ko va to na wo. Nene tsitsi agla megava li o. Mewɔ nye nyui o. Meyi aƒea me. Meva kpɔ nuwo keŋ. Vɔa mewɔ nam nyui o. Nenema nya va ɖo ŋuti gbɔnye ma. Fiagã. Sigbe ale yi ke tsitsia gblɔe nene la, nye hã mese nya gake mewɔ na nyuie kura o. Eye ne nyemagblɔ nya able mi la, tso ŋdi ma kaka va na ga ya me la, nyemeɖu naneke o. Mía katã míado dzesi bena tsitsia la wɔ nu geɖe na mí le kɔƒe sia me. Gake nya veve sia li eye metrɔna gbeɖe o bena amegbetɔ dzɔna gbe eye wògadzɔna ku. Eye mía katã yi ke le teƒe sia la, nu kukuwo ko mínye. Tsitsia sobinu la, etɔ ŋdi la, tɔgbuiwo la te ŋu yɔe dzo le mía gbɔ. Fia ko. Tsitsia medza yɔ gake kpɔɖeŋu aɖe koe. Esia ta mekpɔe bena ne la nyɔ la, nu si míawɔ, ɛ̃, nu si míawɔ asɔ do tsitsia ƒe ŋkɔ ɖe dzi le eƒe ku megbe, ɛ̃, ana bena dukɔwo katã nenyae bena tsitsia xɔ ŋkɔ ye wònye eye dɔmenyɔtɔ gã aɖe wònye la, medi be míawɔ susu ma abe tsitsiawo nene eye ɛ̃, mía, mía, míawɔ susu na eƒe kukɔnuwo. Tsitsia. Mate va me. Gbeɖe, mava me gbeɖe o. Aleke? Mate va me o la. Tsitsia gla. Dɔwɔla gã wònye na mí le kɔƒe sia me. Eyɔa dɔ mía veviwo, eyɔa dɔ mía srɔ̃wo, eyɔa dɔ kɔƒe bliboa. Mate ku kpata nene ko míakɔe kɔ aɖi o. Míeɖo la dɔ ame ɖo ɖa tɔgbuiwo be ŋku. Tsitsia la, tɔgbuiwo yɔe eye eƒe dzodzo la, míada akpe na tɔgbuiwo bena menye wòlé dɔ geɖe alo nu vɔ̃ aɖe dzɔ ɖe edzi ɛ alo ŋdemela aɖe ɖui hafi wòku o. Gake dzo le ŋutifafa me la, mekpɔe bena mele vevie bena míayɔ tɔgbuiwo ƒe ŋku eye míabia nya ta. Tsitsia yi ke medze si ŋusẽtɔ gã la, mexɔe se bena ŋusẽ ɖeke megale yi ke awui nenema o. Gake ne mia dometɔ, ŋ, miawo miele gbɔgblɔm bena tɔgbuiwo ƒe ŋku neva teƒe sia, ale be woava kpɔ bena nu kae dzɔ ma, mexɔe se be ma movinya gblɔm miele. Nebla me. Movinya nye sia. Nebla me. Alo le le nya nane se tso ŋku ma dzia. Ne nya nu ɖe tsɔ ku ɖe tsitsia gla be ku. Nu ka? Eta ne gbegbe be tɔgbuiwo ƒe ŋku megava o. Enyea? Ɛɛ. Ɛ? Enye menya nua? Ne nya ɖe. Ha! Aleke nàte gblɔ nya ma o? Nenye. Tsitsia ne le nu dzem ya. Woɖo ayɔ tɔgbuiwo ƒe ŋku va. Ne gblɔ vivi la be menya ɖe le tɔgbuiwo ƒe ŋku Nenye. mea? Hei! Nya menya ɖe. Ye. Nu ka ta wòle ate nɔ gbegbe? Tsitsia mi le gblɔm be menya ɖe. Nene. Nu ka ta le mɔ xe be tɔgbuiwo ƒe ŋku megava o? Nu ka ta nèle gbegbe be womegayɔ tɔgbuiwo ƒe ŋku va o? Nenya ɖe. Nenye be tɔgbuiwo ƒe ŋku ava teƒe ya ye nya siwo le dzadzɛ ɖe. Ɛ míanya aleke míawɔe. Míaganya. Ɛ. Míaganya aleke Ke ma míawɔe. tɔgbuiwo ƒe ŋkua miva yɔe ne woava. Edza va. Tɔgbuiwo ƒe ŋkua neva. Edza va. Tɔgbui taflatse. Tɔgbui. Nene ko va na ame ma. Tɔgbuiwo ƒe ŋku la va. Eva na ame xoxo bene tsitsi aɖe kua. Woyɔna tɔgbuiwo ƒe ŋku. Wova kana ame eye míenya ame ke wuia. Be nenema ko míewɔnɛ le Nu ka kɔƒea ta me va. gbe woana nɔ gbegbe? Edziedzi ne tsitsiwɔ ku le du ya mea, Ɛ. ɖeko wokana mí kpɔna. Nye megbe o ɖe. Tɔgbuiwo ƒe ŋku ko Ke nava. ma neva yɔ tɔgbuiwo ƒe ŋku va. Fiagã, dɔ amewo ne woyɔ tɔgbuiwo ƒe ŋku va. Dzɔla. Fia bubutɔ. Nya. Ayi tɔgbe be ŋku gbɔ le ave me. Ne yina be tɔgbe be neva ne wòava kpɔ ne. Fia bubutɔ. Ye ma. Ye ma. Pɛpɛpɛ. Eda va. Tɔgbuiwo ŋku va va. Kpɔmanɔ hame, gbemikpe, gbenu le la va dzɔ be kpɔmanɔ hame ne dzidzã ye. Gbemikpe, gbenu le la kpɔmanɔ hame ne dzidzã. Fiɔgã, nene mele nye ŋu deme ŋdi sia ye wò ame dɔdɔ va ɖo dzinye. Mele be mava kpɔ nane na ye la le fiasa me. Ye ŋuti meva ɖo fiagã. Fiagã. Enyo, enye ɖe va ɖo kɔƒe gba. Ye mede gbe mi ɖa be miava. Miva míali tata ŋuti kpɔ be leke míawɔ hafi aɖi ame ɖo. Tɔgbe me ŋku. Tsɔmigã. Nenemae ŋdea titi aglameku be nya va ɖo mía gbɔ. Eta mi yɔ ɖo. Be nava ka me kpɔ si ba le si mi wɔnɛ xoxoxo ne titi aɖe ku kɔa mi kanɛ kpɔ. Mi nyana eku ye wu. Ta titi agla aka me ku ame na mi kpɔ. Mianya ku efi ekua tso ni. Eta mi yɔ ɖo. Teƒe le anɔ anyi na awɔ nua miakpɔ. Adegbetɔ gbe nɔ me yɔ. Toto lili ame kuku metu na zizɔ. Wɔna bi togo sɔ mla koko kpa koko azi ɖeka vi be klo mi na klo mi na je nɔ ve nɔ me ƒo mla miɔ kekekekekekeke. Ye nɔ agba ke me le agba sa na ame ɖe dzo kpoa woyɔ na nye nyi dua xixia enye nyi dua katã be tɔgbuiwo be ŋku. Ye yɔ ŋgba va ɖo. Mi la ke kama sa me be wuna mia ke ame ke ne wɔa mia li mia ɖi fiɔfiɔ alo. Ame yi ne gbe wui, ne ame wui kpɔa, aɖi fiɔ makpɔ, ne ye ŋutɔ kua, ahun ve atsɔ ve tsatsatsa lo. Fiɔgã, ame aɖeke ƒe asi mele titia agla ƒe ku me o. Tsamigã, mekana nu ne xoxo le dua me menye gbe o. Ye mevana fiasa sia me kana nu xoxo menye gbe o. Leke ke megbe wɔnɛ ne mi xoxo kpɔa? Ye kpoe tɔgbuiɔ gba ƒoŋ ƒo. Wotɔ le kpɔ hotsia. Ame ɖe kpe va lɔ mele be ƒom o. Eve hu ve tsɔ. Tɔgbuiwo ƒe ŋku sesẽa. Tɔgbuiwo ƒe ŋku kalẽtɔa. Enye koe. Ŋutsu sesẽ le afɔtu sia me. Nye ɖeka koe. Ŋutsu kalẽtɔa. Tso blema blema la, tɔgbuiwo meblea ame o. Eye tɔgbuiwo tona nyateƒe. Hunɔgã, meda akpe na wò ɛ ɖe ale yi tɔgbuiwo ƒo nu to dziwò le ŋdi ya. Gake magato mɔnukpɔkpɔ sia dzi ɛ eye mana tsitsi avlo mawo. Ŋ, mianyae bena nye asiwo le dzadzɛ, nye asi ɖeke mele tsitsia agla ƒe ku me o. Nyemexɔna se bla o, fiagã. Akpe. Nye nukakawoe mɔ. Menye fifia edze gɔme o, eka yi sã xoxo koa, fitɔ woka ɖe dziwò ɖo. Sami gã se gbea? Fiagã, mese gbea. Vɔa mele wɔ nye nyui ɖo. Tsitsa nu ka mele wɔwɔ nyui o. Nu ka ta nàte de ŋu nya nye me ɖo? Nu ka mele wɔwɔ nyui o. Nu ka ta nàte de ŋu nya nye me ɖo? Tsamigã, Tsamigã, mina anyi fiasa me nya fi sia. Titi agla mekua, menya nu ɖe ku ɖe ŋutia. Fiasa me nya fi sia, Tsamigã, mekana nu na wò menye gbe o. Edo taflatse. Mekana nu na wò menye gbe o. Tsamigã, yio nye tɔgbui be ŋku ye ke gblɔe kɔa, wɔna ɖeke mele o. O. Fiagã, abe ale yi wòyina koko la, tsitsia ɛ dzobinu, ŋutsu ma, nuxoxoa kple tsitsia ɛ zomatsi wotsɔ nya ɖe nunye madzɔmadzɔe bena ɛ nye asi le tsitsia agla ƒe kua me. Gake hunɔgã sesẽa la eva ɖee fia to tɔgbuiwo biabia me bena menye ɖekemanyala. Tsitsia dɔmenyɔtɔe menye. Eye mekpɔna tsyɔ̃evi kple ahosiwo dzi, ẽ, ale bena womegaɖu aye o. Gake mi tsitsia mawo la, mi medo dzesi esia nam kpɔ o. Gake egbe la, wo ame eve mawo va le nya tsɔm ɖe ŋunye bena mewu ame. Abe ale se kple ɖoɖo le la. Menye bena woakpɔ emevava. Esia ta esi tɔgbuiwo ƒe ŋku le teƒe sia la, ele be wòaƒo nu ku ɖe nɔnɔme ma ŋuti. Fiagã. Tsamigã, si ale si ke wò ŋutɔ nènya dekɔnua ƒe se ƒe tohehewo, adzeɖaleamesi nyasɔleamenu ƒe tohehewoa, ye míabiɔ tɔgbuiawo asɔ gbe na xɔtoheawo. Tsamigã, la dze shinaps ego gã ame 2. La tsɔ gbɔ̃tsu hepepe ɖeka, bishi goɖo etre ɖeka, gakotoku amewo akɔ va klɔ ɖi le tsamigã ŋuti elabe le ta ɖi fiagã metɔ le afi ma. Tsamigã. Fiagã. Nenema ye nɔgã eka nua be etɔ nya evegɔn wa. Ta aso woso shinapse tukpa 2. Dekele aƒetɔa lita 2. Gakotokuwo nakɔklɔ ŋuti na tsamia. Hello. Yo mese fiagã le madidi ma ase mia ŋkɔ. Fiagã. Ezɔ ma biɔ mɔ. Gbemi kpe be nu ɖe la va dzɔ be kpɔ manɔ ha me ne dzidza o. Gbemi kpe. Fiagã. Ke azɔ la mabia mɔ. Yo, fiagã, míawo hã míabia mɔ. Fiagã le agbe tegbee. Nye fia, nu ka dzi tsitsi ame 2 mɔ wole kakaɖodzi ɖom le eye wole gbɔgblɔ be tsitsia dze ʋemeku ƒe asi le tsitsia agla ƒe kua me? Nye hã nye menya o lo, fi ma ko ye na mele tame bum sẽe. Tsitsi ame 2 mɔ ɖe, wovɔ̃ ɖi ŋutɔ. Wovɔ̃ togo be tɔgbe ƒe ŋku va teƒe sia eye wòɖe tsitsia dze ʋemeku ƒe ɖokui manyamanya fia gake me mekɔ na tsitsia 2 mawo o. O, tsitsi ame 2 mɔ wofɔ ɖi ale gbegbe.